Frères et sœurs bien-aimés de ma chaîne de prière, ce matin placés en prière devant notre Seigneur, remettons-lui nos combats, nos fardeaux, tout ce qui pèse sur notre vie et entrave notre chemin. Le psaume 17 est un cri profond de l'âme, une prière puissante qui implore l'intervention divine face à l'injustice et au mal qui nous menace. La parole déclare « Lève-toi, Éternel, affronte-les, renverse-les, délivre-moi des méchants par ton épée. » Aujourd'hui, nous nous rassemblons en prière pour invoquer le Dieu qui combat pour nous, qui abat les impies et protège ceux qui marchent dans l'intégrité. Si tu ressens le besoin que ton cri parvienne jusqu'aux cieux, laisse ton prénom ainsi que celui des personnes que tu aimes dans les commentaires. Ensemble, nous allons prier avec foi, croyant que Dieu répond et agit en notre faveur. Et si tu n'es pas encore abonné, rejoins notre famille de prière et renouvelle tes forces chaque jour avec nous. Maintenant, prépare ton cœur et ressens la présence du Dieu Tout-Puissant à travers cette prière. Mon Seigneur et mon Dieu, en ce matin nouveau, je dépose devant toi tout le poids que mon cœur porte. Il y a des jours où tout autour de moi semble s'effondrer. Les épreuves se multiplient, les ennemis se lèvent et les voix contraires résonnent plus fort que mon espérance. Mais c'est précisément dans ces moments-là que je me rappelle, je ne suis pas seul. Tu es le Dieu qui se lève pour défendre les justes. Tu es le bouclier qui me protège quand les flèches sont tirées. L'abri sûr quand la tempête fait rage, le refuge où je trouve la paix au milieu du chaos. C'est vers toi que je crie maintenant. Seigneur, viens avec ta force puissante et lève-toi en ma faveur. Le psaume 17 dit « Lève-toi, Éternel, affronte-les, renverse-les. » Alors, je te supplie, Seigneur, prends ma cause en main, défends ma vie. Regarde ce que j'ai enduré, ce que j'ai supporté en silence. Tu connais ceux qui m'entourent avec de mauvaises intentions, ceux qui affichent un sourire mais nourrissent des plans obscurs, ceux qui attendent de ma chute. Mais je ne mets pas ma confiance en l'homme, ni ne m'appuie sur ma propre force. Je mets ma confiance en toi, ô Dieu, et je sais que quand tu te lèves, nul ne peut résister. Quand tu agis, aucune puissance ennemie ne prévaut. C'est et pourquoi, avec foi et crainte respectueuse, je te supplie, manifeste ta puissance, lève-toi et combats pour moi. Tu connais la sincérité de mon cœur. Tu sais quand je me tiens prosterné devant toi. Tu vois quand je choisis le bon chemin, même quand cela me coûte des larmes. Tu es témoin de mes pardons silencieux, de mes silences dans la douleur, de ma patience quand j'attends ton agir au lieu de répondre par la colère. C'est pour cela que je crie à toi, ô Père, lève-toi par amour pour la justice. Défends-moi non à cause de mes mérites, mais à cause de ta fidélité. Ne permets pas que les impres triomphent, que les méchants rendent ma douleur, que les arrogants croient dominer le monde. Montre que tu es encore le même Dieu qui combattait aux côtés de David, le même qui a abattu les géants, fermé la gueule des lions et ouvert la mer pour libérer ton peuple. Le psaume 17 dit encore « Sois attentif à mon cri, car ma prière est sincère. » Seigneur, ma prière aujourd'hui monte jusqu'à toi, avec des larmes dans les yeux, mais avec confiance dans le cœur. Car je sais que tu vois, je sais que tu entends, et je sais que tu réponds. Je ne suis pas parfait, mais je suis à toi. Je ne suis pas fort, mais je t'appartiens. Je n'ai pas toutes les réponses, mais je te fais confiance, et même quand je ne comprends pas tes voies, je choisis de me reposer dans ta justice. Car ta justice ne faillit jamais. Ton temps n'est jamais en retard, et ta main ne commet jamais d'erreur. Père, je t'en supplie, viens à mon secours. Lève-toi comme un juste juge. Exalte la vérité, renverse les mensonges, brise les chaînes de l'oppression. Là où une arme est forgée contre moi, anéant-la par la puissance de ta parole. Là où un piège est tendu, déroute les plans de l'ennemi.
là où une langue malveillante se lève, fais taire par ton autorité. Car quand tu te lèves, même les montagnes tremblent. Quand tu te manifestes, l'impossible s'incline devant toi. C'est pourquoi je te supplie de tout mon être. Lève-toi, Seigneur, et montre que tu es mon Dieu. Je dépose maintenant devant toi chaque situation qui m'afflige, chaque injustice subie, chaque parole blessante, chaque porte fermée sans raison, chaque trahison, chaque menace, chaque regard plein de haine. Tu sais tout, et c'est pour cela que je viens à toi. Non pour accuser, mais pour remettre entre tes mains. Non pour me venger, mais pour te faire confiance. Non pour exiger, mais pour implorer. Agis en ma faveur, Seigneur. Conduis-moi dans la droiture. Délivre-moi des mains de ceux qui complotent le mal. Rends justice. Défends ton serviteur comme tu l'as fait pour tes élus. Et si j'ai failli, corrige-moi avec amour. Mais si j'ai été fidèle, alors honore ma fidélité. Ta parole déclare que tes yeux sont sur les justes et que tes oreilles sont attentives à leurs cris. Alors écoute le mien, Père. Regarde où j'en suis. Tu me connais mieux que moi-même. Tu sais mes luttes, mes efforts pour garder la foi, mes tentatives quotidiennes pour ne pas abandonner. Même quand tout me pousse à baisser les bras, ne permets pas que je sois confondu. Ne laisse pas l'ennemi dire que ce sont les méchants, eux qui l'emportent. Montre que ta justice est vivante, que ta main agit encore en faveur de ceux qui te craignent. Et quand tu te lèveras, que tous sachent que ce n'était ni le hasard, ni la chance, mais bien ton bras étendu. Je ne te demande pas seulement un secours, je te demande ta présence à mes côtés. Car plus grand que la victoire dans le combat, c'est de savoir que tu es avec moi. Plus précieux que d'échapper au mal, c'est de sentir que tu me gardes à chaque pas. Plus glorieux que de voir la chute de mes adversaires, c'est de savoir que tu me tiens debout, même quand tous s'attendaient à me voir tomber. C'est pourquoi, Père, demeure avec moi. Sois mon défenseur, mon bouclier, mon guerrier fidèle. Et si aujourd'hui tu te lèves pour moi, je saurai que rien ne pourra me renverser. Car celui qui a le Dieu très haut à ses côtés n'a rien à craindre. Comme le dit le psaume 17, « Tu sondes mon cœur, tu me visites la nuit, tu ne trouves rien, ma bouche ne transgresse pas. Que cette même vérité repose sur moi, que mes pas soient sous ton regard, que ma vie soit protégée par ta justice, que ton amour me couvre comme un bouclier. Et qu'en cet instant même, alors que je prie avec foi, le ciel se déplace en ma faveur. Seigneur, en ce matin de prière, je viens crier vers toi pour demander ta protection. Car je sais qu'il existe des forces invisibles qui s'élèvent contre moi. Des personnes mal intentionnées, des paroles et des attitudes mauvaises, des situations que je ne peux pas maîtriser et des pièges tendus par ceux qui se réjouissent de la chute des autres. Je ne vois pas tout, mon Père, je ne connais pas toutes les intentions. Mais toi, tu vois, tu connais chaque cœur, chaque pensée, chaque plan dissimulé dans l'ombre. C'est pourquoi je me réfugie en toi avec toute ma foi et je t'implore. Délivre-moi, ô Dieu, de la méchanceté qui m'entoure, de la cruauté qui me menace, de tout ce qui veut voler ma paix. Comme le dit encore le psaume 17, « Délivre-moi par ton épée des méchants ». J'ai besoin de ton épée, pas d'armes humaines, pas de riposte violente, mais de ta puissance, de ta justice, de ton intervention directe et puissante. Ton épée est sainte, pure, précise. Elle sépare la vérité du mensonge, le juste du méchant, la lumière des eaux ténèbres. Et je te le demande avec ton épée, coupe les chaînes qui veulent m'emprisonner, coupe les paroles qui me maudissent, brise les ruses du mal tissées dans le secret. Viens avec ta puissance et anéantis tout ce qui a été planifié contre moi. Délivre-moi des impies, de ceux qui ne craignent pas ton nom, qui se moquent de la foi, qui abusent de la bonté des autres, qui portent des masques pour tromper, qui tendent des pièges avec des sourires aux lèvres et de la haine dans le cœur. Ne permets pas que leurs intentions triomphent, que aucun projet malfaisant n'aboutisse, que toute œuvre mauvaise échoue face à moi.
Seigneur, il y a des moments où je me sens cerné comme s'il n'y avait plus d'issue. L'ennemi utilise des personnes, des situations, des mots pour m'affaiblir. Mais je me souviens de ta puissance. Je me souviens de toutes les fois où tu m'as sauvé, alors même que je ne savais pas à quel point j'étais en danger. Je me souviens de portes qui se sont fermées, et ce n'est qu'après que j'ai compris que c'était des pièges déguisés. Je me souviens d'amitiés brisées, et seulement ensuite, j'ai vu que c'était des liens qui m'auraient mené à la ruine. Tu es le Dieu qui voit au-delà. Tu es le Dieu qui sauve sans que je m'en rende compte. Et aujourd'hui, je te demande, continue à me protéger, même quand je ne vois pas le danger. Protège-moi même de moi-même, lorsque je m'entête dans des chemins qui ne sont pas pour moi. Comme le dit encore le psaume 17, ils ferment leur cœur, parlent avec arrogance. Maintenant, ils me cernent et fixent leurs yeux pour me jeter à terre. Mais moi, je mets ma confiance en toi. Même si les méchants m'entourent, même si leurs intentions sont mauvaises, même s'ils veulent me faire tomber, toi, Seigneur, tu me soutiens. Ne permets pas que je sois vaincu par les mauvais. Ne laisse pas leur haine trouver un chemin dans ma vie. Que tout esprit de persécution tombe maintenant au nom de Jésus. Que toute jalousie, toute parole empoisonnée, toute malédiction, toute conspiration cachée soit brisée par ta puissance. Couvre-moi de ton sang, Seigneur. Protège mes pensées. Garde mon cœur. Veille sur ma maison, sur ma famille. Que nul esprit de confusion, de peur, d'oppression, d'angoisse ou d'accusation ne trouve de place en moi. Que chaque piège de l'ennemi soit détruit. Que toute flèche maléfique soit arrêtée par le bouclier de la foi. Car là où est ta présence, le mal ne peut rester. Délivre-moi aussi des tentations. Délivre-moi des raccourcis faciles qui m'éloignent de ta volonté. Délivre-moi des mauvais choix qui m'enchaînent au mensonge. Délivre-moi des paroles qui me poussent à réagir avec colère. Délivre-moi des gestes irréfléchis nés de la rage et non de la foi. Délivre-moi, Seigneur, même de l'envie de tout abandonner, même de la tentation de baisser les bras. Donne-moi la sagesse pour discerner le mal, la force pour lui résister et le courage de rester ferme, même quand tout semble s'écrouler. Ne me laisse pas tomber, ô Père. Tiens fermement ma main et conduis-moi sur tes chemins de paix. Le psaume 17 déclare aussi: garde-moi comme la prunelle de tes yeux, ancre-moi à l'ombre de tes ailes. Quelle vérité merveilleuse, Seigneur! Tu me gardes avec un amour si intime, si attentif, comme on protège ce qu'il y a de plus précieux. Que je ne l'oublie jamais. Que je ne sois pas consumé par la peur, ni dominé par la colère, ni écrasé par la tristesse. Que je me souvienne chaque jour que je suis sous ta protection, que je suis gardé par le Dieu qui voit tout, qui sait tout et qui agit au moment parfait. Père, je remets entre tes mains chaque nom qui s'élève contre moi, chaque situation qui m'inquiète, chaque détail qui pèse sur mon cœur. Je ne veux pas porter des fardeaux que toi seul supportes. Je ne veux pas combattre avec des armes humaines, des batailles spirituelles. C'est pourquoi je dépose tout sur ton autel. Tu es le Dieu qui combat pour moi. Tu es le Seigneur des armées célestes. Et lorsque tu entres en scène, les cieux sement, la terre tremble et le mal est vaincu. Seigneur, pendant que je prie, que tes anges soient autour de moi, qu'ils protègent mon chemin, qu'ils déjouent, qu'ils frustrent les plans des méchants. Que rien ne m'atteigne sans passer par ta main. Que toute forme de méchanceté soit stoppée avant de m'atteindre. Que je voie de mes propres yeux ta justice se manifester. Non parce que je souhaite la chute des autres, mais parce que je crois que tu es juste et que tu n'autoriseras pas le mal à régner pour toujours. Et lorsque viendront les jours sombres, les moments où la pression sera forte et où le mal semblera l'emporter, rappelle-moi, Seigneur, que le dernier mot t'appartient toujours. Que tu délivres ceux qui te cherchent, que tu honores ceux qui restent fidèles, que tu te lèves en faveur des tiens et qu'aucun méchant, aussi puissant qu'il paraisse, ne sera jamais plus fort que ton pouvoir.
Mon Dieu, aujourd'hui, je me tiens devant toi avec l'âme ancrée dans ta justice. Car rien ce que je traverse. Je sais que tes yeux parcourent la terre, que tu vois chaque larme cachée, chaque injustice contre tes enfants. C'est pourquoi je prie maintenant avec foi et audace. Interviens avec ta main puissante dans les situations qui m'écrasantent. Montre que tu es le juge des juges, le roi qui gouverne avec équité, le défenseur de ceux qui n'ont plus de force. Le psaume 17 dit « Lève-toi, Éternel, affronte-les, renverse-les. » Père, c'est le cri qui jaillit de mon âme en ce moment. Lève-toi en ma faveur, ne reste pas silencieux face au mal qui m'atteint. Ne permets pas que les oppresseurs se sentent en sécurité, ni que les arrogants croient qu'ils peuvent écraser tes enfants sans conséquence. Affronte, Seigneur, ceux qui agissent avec cruauté, ceux qui abusent de leur pouvoir, qui usent du mensonge pour s'élever, qui détruisent des réputations, qui répandent la peur, qui écrasent les plus faibles comme s'ils étaient maîtres du monde. Tu es un Dieu de justice. Tu ne laisses pas l'oppression impunie. C'est pourquoi je prie, affronte-les, Seigneur. Renverse ceux qui s'élèvent au prix de la souffrance des autres. Certains traversent la vie comme si le mal qu'ils font ne leur serait jamais reproché. Mais ta parole est claire, ta justice est droite. Tu sondes les cœurs, tu pèses les esprits, tu connais les intentions cachées, les actes secrets. Et même s'il semble que rien ne se passe, je sais qu'au moment opportun, ta justice éclatera avec puissance. C'est pourquoi, mon Dieu, je me repose en toi, mais je crie aussi avec force que ta justice vienne, qu'elle ne tarde pas ou qu'elle brise l'arrogance des méchants, qu'elle relève les humiliés, qu'elle expose ceux qui se cachent derrière des masques. Je ne veux pas rendre le mal pour le mal, je veux seulement que ta justice resplendisse, que ta lumière révèle la vérité, que ton esprit console les blessés, et que ta puissance réduise les méchants au silence. Et je ne parle pas seulement pour moi, Seigneur, je parle au nom de tous ceux qui sont aujourd'hui victimes d'injustice. Pour ceux qui ont été trahis par ceux en qui ils avaient le plus confiance. Pour ceux qui ont tout perdu à cause de la cupidité des autres. Pour ceux qui souffrent en silence, sans voix, sans défense, avec pour seul espoir que toi, ô Dieu, tu vois tout. Étends ta main sur chacun d'eux. Interviens là où aucun juge humain ne peut agir. Pénètre là où autorité ne peut entrer. Rends justice, Seigneur, comme toi seul sais le faire. Je ne désire pas voir quelqu'un tomber par vengeance, Seigneur, mais je désire voir ta gloire se manifester de façon claire, visible, afin que tous sachent que tu es le Dieu qui défend ceux qui te cherchent, qui protège ceux qui se réfugient en toi, qui honore ceux qui restent fidèles, même dans la douleur. Montre que ta justice ne faillit jamais, que tu n'es pas comme les hommes, que tu ne te laisses pas corrompre, que tu ne t'abstiens pas, que tu ne restes pas silencieux quand tes enfants crient à toi. Montre qu'il y a de la justice pour ceux qui te font confiance. Et si moi, à un moment je suis devenu oppresseur, sans m'en rendre compte si j'ai blessé par mes mots ou par mes actes, corrige-moi avec ton amour. Car de ceux qui causent la douleur, je veux être un instrument de ta paix, de ta vérité, de ta restauration. Que ta justice me touche aussi, non seulement pour me défendre, mais pour me transformer. Et comme le psalmiste le déclare, pour moi, dans ma droiture, je verrai ta face. Oui, Seigneur, même au milieu des injustices, je choisis de garder les yeux fixés sur toi. Car ta justice n'est pas qu'une vengeance ou une correction. Ta justice, c'est la vie. Ta justice, c'est la restauration. Ta justice, c'est un refuge pour ceux qui n'ont nulle part où se cacher. Et c'est dans cette justice que je me repose. C'est en elle que je m'appuie. C'est pour elle que je tiens bon. Le psaume 17 dit encore « Tu sondes mon cœur, tu me visites la nuit, tu m'éprouves et tu ne trouves rien.
ma bouche ne transgressera pas. Seigneur, c'est là mon cri ce matin. Examine-moi, scrute mon cœur, vois s'il y a en moi quelque voie mauvaise, et conduis-moi sur le chemin éternel. Je veux vivre avec intégrité, non seulement devant les hommes, mais surtout devant toi, qui vois ce que personne ne voit, qui connais les secrets les plus enfouis. Je sais que lorsque je marche dans la vérité devant toi, je peux trouver le repos, car ta protection entoure ceux qui sont à toi, ceux qui restent fidèles, même lorsque tout semble les pousser à s'éloigner de ce qui est juste. Ce matin, avant même d'affronter les défis du jour, je me place déjà sous ta protection, car ta parole m'assure qu'il y a de la sécurité pour ceux qui marchent avec toi. Et je m'appuie sur cette promesse. Seigneur, je crois que ta main me garde quand je choisis l'honnêteté, que ton esprit me guide quand je préfère l'amour à la vengeance, que ta paix m'enveloppe quand je choisis l'humilité plutôt que l'arrogance. L'intégrité ne me rend pas meilleur que les autres, mais elle me garde au centre de ta volonté et c'est là que je veux. Musique, demeurer. Comme il est écrit dans le psaume 17, « Mes pas sont fermes dans tes voies, mes pieds ne chancellent pas. » Seigneur, je veux vivre cela aujourd'hui. Je veux que mes pas soient sûrs, guidés par toi. Je ne veux pas trébucher à cause de mes désirs, ni glisser sur les tentations qui m'entourent. Je veux que chaque parole qui sortira de ma bouche te soit agréable, que chaque action que je prendrai t'honore, que mon comportement, même dans le secret, reflète ta vérité. Donne-moi l'équilibre, Père. Donne-moi le discernement. Donne-moi la maîtrise de moi. Et si quelqu'un m'écoute maintenant et se sent faible, à terre, égaré, je prie pour sa restauration. Que tu relèves ce cœur avec tendresse et puissance. Renouvelle ce cœur maintenant, Père. Enlève le poids de la culpabilité. Retire le fardeau de la honte et remplis cette âme de ton pardon, de ta grâce, de ta direction. Seigneur, en ce matin si silencieux et sacré, je me tiens devant toi comme un enfant qui a désespérément besoin de ton soin. Le jour commence à peine et déjà je ressens les fardeaux qui m'assaillent. Tu connais chaque partie de moi. Tu sais quand je me lève et quand je me couche. Tu connais les luttes que je ne dis à personne, mais par-dessus tout, tu connais la valeur que j'ai à tes yeux. Quand tout semble vouloir me faire sentir petit, oublié, fragile, ta parole vient comme une lumière et me rappelle que je suis précieux à tes yeux, que je suis gardé non pas de n'importe quelle manière, mais avec le soin de celui qui protège ce qui est rare, fragile et aimé. Comme un père protège un enfant sans défense, comme une mère veille sur le sommeil de son bébé, tu veilles sur moi, Seigneur. Tu me gardes avec un regard attentif, un amour constant. Quand personne ne voit ce que je traverse, toi tu vois. Quand personne ne comprend mes silences, toi tu comprends. Quand je me sens abandonné, tu as déjà déployé tes ailes sur moi. Le psaume dit que tu me caches à l'ombre de tes ailes. Et c'est là que je veux être maintenant, caché en toi, protégé du chaos qui m'entoure, réchauffé par ta présence. Père, protège aussi ce que j'aime, ma famille, mes amis, ce que je porte dans mon cœur. Que tout soit couvert par ton regard vigilant. Il y a des personnes en danger qui marchent sur des chemins de destruction, qui affrontent des menaces visibles et invisibles. Et je prie pour elles maintenant. Je crie vers toi pour qu'elles soient gardées. Que ta miséricorde les atteigne, que ta présence les entoure, que ta compassion les sauve avant que le mal ne les détruise. Et si je me sens faible aujourd'hui, rappelle-moi, Père, que ta force se manifeste dans ma faiblesse. Si je me sens seul, rappelle-moi que tes yeux ne me quittent jamais. Si je me sens menacé, fais monter en moi cette vérité. Je suis caché à l'ombre de tes ailes. Il n'y a pas de meilleur refuge, il n'y a pas d'abri plus sûr, il n'y a pas de soin plus parfait. Tu es mon bouclier, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Je n'ai aucun contrôle sur ce qui m'attend, mais je t'ai toi et cela me suffit. Je ne sais pas ce qui m'attend dehors,
mais je sais que tu es avec moi. Et plus encore, tu marches devant moi. Tu ouvres les portes, tu fais tomber les pièges. Tu annules les attaques. Tu marches derrière moi, refermant les chemins du passé qui veulent me retenir. Tu marches à mes côtés, me donnant équilibre, et tu es en moi, me renouvelant. C'est pourquoi mon cœur est en paix. Parce que je ne marche pas seul, parce que je n'affronte pas cette journée sans protection. Parce que même si tout autour de moi dit le contraire, je sais qui me garde, je sais qui me protège, je sais à qui j'appartiens, et c'est cela qui soutient mon âme, qui me fortifie de l'intérieur, qui me remplit de courage. Le psaume 17 déclare « Pour moi, dans ma droiture, je verrai ta face. Au réveil, je me rassasierai de ton image, et c'est tout ce que je désire, mon Père. Contempler ton visage, être transformé par ta présence, avoir les yeux ouverts sur ce qui compte vraiment dans un monde si bruyant qui crie pour attirer notre attention et nous distrait avec des promesses vides. Je veux tourner mes yeux vers ce qui est éternel, vers ce qui ne se flétrit pas avec le temps, vers ce qui vient d'en haut. Seigneur, apprends-moi à vivre les pieds sur terre, mais les yeux fixés vers le ciel. Que je ne me laisse pas piéger par les illusions de l'instant. Que je n'oublie pas que tout cela passera. Les douleurs passeront, les inquiétudes se tairont, les ennemis seront vaincus, les combats auront une fin, mais ta présence, ta gloire, ta fidélité, celles-ci sont éternelles. Et c'est en elles que je veux ancrer mon cœur, non pas dans les promesses des hommes, mais dans ta parole qui ne faillit jamais. Père, aide-moi à vivre d'une manière qui te soit agréable. Que ma conduite ici-bas reflète l'éternité que j'attends. Que mes paroles soient dans des semences de vie. Que mes gestes révèlent que je suis citoyen du ciel. Que l'espérance que je porte en moi soit visible pour tous ceux qui m'entourent. Que les gens perçoivent, même sans que je dise un mot, qu'il y a en moi quelque chose de différent. Une lumière qui ne s'éteint pas. Une certitude que rien ne peut briser. Que ce jour, dès mon réveil en sortant de chez moi, dans chaque tâche que j'accomplirai, je vive comme quelqu'un qui porte une espérance inébranlable. Que ma joie ne dépende pas des circonstances, mais de ce qui m'attend. Que la paix en moi soit plus forte que le tumulte autour de moi. Que même au milieu des bruits du quotidien, j'entende ta douce voix me dire « Je suis avec toi, n'aie pas peur, le meilleur est à venir. » Je lève les yeux vers le ciel ce matin et je dis « Viens, Seigneur, prépare-moi pour ta rencontre. Façonne mon caractère, purifie mes pensées, redresse mes pas. Que rien ne me détourne de ta voix, que rien ne m'éloigne de ton dessein, et qu'au bout du chemin, je puisse me présenter devant toi les mains impures, le cœur en paix, les yeux brillants de joie, sachant que j'ai combattu le bon combat, achevé la course et gardé la foi. Mon frère, ma sœur, merci d'avoir prié avec nous. Que la paix de Dieu t'accompagne tout au long de cette journée. Qu'il te guide, te protège et renouvelle tes forces. Si cette prière a touché ton cœur, abonne-toi à notre chaîne et reste avec nous. Chaque jour, nous serons là priant pour toi et avec toi.